No hay paman arde con el magaluces de Pascua aquí na Santa María, pero talya may atención con el público di ila decoración para este Pascua. Principiando na treehouse que ta construí, observando di este concepto como un playground donde puede visitar y man banding magabata y el entero familia. Desde na di ila Christmas tree hasta na un grande lantern ya pone arriba del barangay hall, observando que todo este ya hace usando mga recycled material. Actually, usa kami, especialmente na park di amon si manotice to no. Akol mga used ano mga recycled materials, mga used tires amo kel kami ase. Pati yan put up kami alia treehouse tamin na park. Man-decorate tamin kel kami. Pone tamin kami mga Christmas decorations ko na kel. So man look forward kat sila siguro sometime on December 8 most probably no. Well lighted ya kel lugar. Para onde pwede tamin anda bisita di amon mga bibientes pati mga bata, liba mga bata para kita mas bonito ka di amon park. Desde na Santa María ocupó también el personal del barangay Tumaga arregla y decora con la barangay hall. Comparando na otro barangay, real pono ya siembra en frente del barangay hall amo el sirvi como di ila Christmas tree. Pura na maga siembra pono, solamente maga de antes Christmas decoration el cosa sila ta decora na barangay hall. Ara, as of now, tan start ya kami dekora, ta pwede man tumira, ta prinsipya kami dekora, tiene kami aki tres pono na amos te di amon gayod el di amon Christmas tree. May kami ase man recycle o cosa kay tiene mga kami pono aki da which is daw Christmas tree kat ele, especially este pine tree di amon o dekora kami con ese, and then at the same time di amon pono de acacia ya pone tamin kami mga lights ali, and then el entrance del barangay hall ya decora tamin kami. Mientras ocupa el otro barangay prepara maga decoración, ta está simple el barrio de Pasonanca. A según con el barrio Capitán Jun Julian, no hay según flano el barangay participa na competición este año. El decora siempre según sila con el barangay na mga días que viene, pero concentración según del barangay este año. Amo el conducta del un Christmas Festival, ya nombra como el Pascua na Pasonanca. Tiene kami Christmas Festival. Tayama kami con ese Pascua na Pasonanca. El man start kami December 18. El man end ele December 22. 5 nights lang kami con ese ase kasi tam problema kami man maintain con el security. Kaya necesita bien secured el lugar. Now, el stage di amon, pati el covered court, el man decorate kami con ese with Christmas lights para at least tiene cosa mira el público. Cada cual man según el preparación y concepto del decoración a cada barrio del ciudad, pero todo este ta dale mira un objeto, amo para darle alegría y llena de color con el celebración del Pascua. Crystal Almonia, Dateline Zamboanga.